Moi roztomili, posłuchajcie wiersz o dundze. Dunga to je tęcza. To jest słowo, co już je kapkę zapomniane, ale wychledałem go we słowniku, a wspominam sobie, że takie się mówiło na tęcze. Wiersz napisany po naszą cieszyńską rzeczą. Jakosik się dziś o popołudniu fez od Cieszyna mroczy, starzyk na niebo poglądo, a furt iny mruży oczy, bo choć chmury jako czarne szyfy nad dziedzinę płyną, to promienie słonka się przez nich a i tak przebiją. Starka mostrach raczej się do chałupy schroniła, w izbie po cichu pożykała, a gromnicę zapoliła, bo wie, że taki chmurska nie przyniosą nic dobrego. Tuż zastarano się furdziwo na to czarne niebo. Wspomino se, jak jeja starka Zofia dyski prawiła, a ona jako mało dziołcha się tymu fest zdziwiła, że jak paze deszcz, a słonko przy tymu zaświeci, to na isto czarownica kańsik masło kłóci. Z tego szpatnego czarnego nieba chnet fest popadało, ale się ani roz nie błyskło, a ani nie zagrzmiało. Na szutrowej ceście się kałuże wielkucne porobiły, gęsi z kaczycami się w nich ochroboki pobiły. Kapki deszcza, a promienie słonka pospołu tańcują. Można na niebie coś szumnego dzisio namalują. Błyszczy się woda, wszelijakimi kolorami się mieni, modrym, czerwonym, fiołkowym, od żółtego aż do zieleni. Starzyk deszcz przeczakał w szopce, na orzech siedziwo, jakuż się ten starucny strom wobec jeszcze miewo. Ale niż się orzech obudził, a mało wiele zmiarkował, to już gdosik szumną dągę na niebie namalował. Najprzód nad stawem ją ryby a żaby rychtowały, potem w lesie dęby z grzybami szumnie sztrajchowały, na koniec miedza z mojczkami i urodę dała, a konwalija z gęsimi pępkami ją domalowała. Taką szumną dągę Pombuczek na niebie powiesił, a ludzi na cieszyńskiej ziemi aspoň kapkę pocieszył. Co by se na niego w dzień, a w nocy wspominali, a każdy wieczór do niego na klęczkach żykali.